Hello everyone, today our topic is animals' name. 今天我们的话题是动物的名字。Let's start. Cow, 牛 sheep, 羊 horse, 马 rabbit, 兔子 dog, 狗 cat, 猫 fish, 鱼 bird, 鸟 cock, 鸡 duck, 鸭 goose, 鹅 lion, 狮子 tiger, 老虎 panda, 熊猫